Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Ижкарысь азбаръёсын но сюресъёс выльдӥськозы. Со сярысь ивортӥз Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Солэн верамезъя, ужъёсты мытыны коньдон шедьтэмын. Матысь дыре смета лэсьтэмын, ужъёсты быдэсъясь компания шедьтэмын луоз. Чакланъёсъя, сӥзьылозь Ижкарын гинэ 100-лэсь уно азбаръёс выльдӥськозы. Азбар сюресъёсты выльдыны чакламын элькунысь мукет каръёсын но. Ижкар урамъёсын югдур син азьын воштӥське. Ар ӵоже 70 иськем сюресъёсты тупатъяны ужпум пуктэмын ке, туннэ чакламлэсь ӝыныез лэсьтэмын ни. Тросэз ГОПО сюресъёс интыын табере вольыт асфальт. Озьы ик азьланьтӥське азьвыл аръёсы лэсьтэм сюресъёслэсь ӟечлыксэс эскерон. Карысь азбаръёсы, урамъёсы вӧлдэм асфальтэз дунъямез бере комиссия ёросъёсы сюресъёс борды басьтӥськоз. Шекъёс котькытын сямен шараясько. Сюресэз лэсьтӥсь предприятиос соосты ас коньдонэнызы палэнтыны кулэ. Нижнекамской водохранилищеын вузаны вылысь чорыганы уз лэзе ни. Элькунысь фаунаез утёнъя управление промысловой шуиськись чорыган интыосын выль ужкагаз дасяз. Отчы Нижнекамской водохранилище но пыртэмын ӧвӧл. Кызьы ивортӥз министерстволэн но ведомствоослэн кивалтӥсьёсынызы кенешонын фаунаез утёнъя управленилэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Василий Булатов, чорыгасьёслэсь ӝожтӥськонъёс вуо, та интыосын трос сетьёс пуктылэмын шуыса. Ӧнерчиос верамъя, соослэн огъя кузьдалазы ог 130 иськем. Соос чорыгаса шутэтскыны яратӥсьёслы люкето. Нош сетьёсын кутылэм чорыг ӵемысь вузкаронниосы уг вуы, ватыса вузаське. Водохранилищеын тросэн чорыг кутылонтэм сярысь пуктэт югдурез воштыны юрттоз. Пуктэт улонэ пыӵаны кутскыны кулэ 1-тӥ пӧсьтолэзьысен. Ижкарысь автозавод «Лада Гранта» седан автомобильёсты поттэмысь дугдӥз, но предприятие кык сменаен ужаны кутскиз. Таяз толэзе 6000 котыр автомобиль поттыны чакламын. Нош кылем толэзь ӵоже конвейерысь 5000-лэсь уно «Лада Грантаос» потӥзы. Отысь 3000-лэсь уноез выль моделен «Лада Гранта» лифтбэкъёс. «Лада Гранта» лифтбэк ИжАВТОын поттыны кутскиз куартолэзь шорын. Ижкарын сяна, та модель нокытын уг поттӥськы. Ӧнерчиос оско, автомобильлы кулэяськисьёс кунамы трос луозы шуыса. Ар пумозь 47 000 лифтбэкъёс конвейерысь потыны кулэ. Но автозаводын выльдӥськонъёс «Лада Гранта» хэтчбэк поттонэн гинэ уз йылпумъяське. Кыкетӥ паларе предприятие «Ниссан» автомобильёс борды басьтӥськоз ни. Кыӵе моделен «Ниссанъёс» поттозы Ижкарын, тодмо ӧвӧл на. Сертификатъёс витё кузёоссэс. Бадӟым удмурт диктант гожтэм муртъёсты возьмало Удмурт кун университетын. Туэ ортчем ужрадэ ог 700 мурт пыриськиз. Устоосыз ужъёс пӧртэм номинациосъя быръемын вал. 100 балл люкам, тужгес арлыдоез но тужгес но пичиез пыриськем мурт. Со сяна, Ульфат Бадретдиновлэн, диктантлы текстэз гожтэм авторлэн, нимысьтыз кузьымез но вал. Пикулева Маша. Таиз бадӟым удмурт диктантэз гожтэм тужгес пичиез адямимы. Машалы 7 арес. Вуоно аре тоже возьмаськом лыктэмдэ. Но Удмурт книга издательстволэсь тыныд пичильтык кузьым, таӵе книга. Гожъяськыны быгатэмзэ нылаш туж усто возьматӥз. Котькуд букваез пасям вузэ поттӥз. Пичи кизэ жадьытӥз ке но, мылкыдыз туж умой. Маша 38 балл люказ. Дуто жади мон, и дуто кема гожтыны вал. Вуоно аре мон школае ветло ни, и гожъяськыны ӵалякгес луоз ни. Нош таиз мукет номинациын пусъем мурт. Яр ёросысь Ючино гуртын улӥсь Ольга Сунцова 100 балл люказ. Флор Иванович Васильев гожъялляз инкуазь сярысь, гуртэз сярысь, кудо кылбуръёс мумизлы но кузьмамын. Лыкто тани таӵе кылбур чуръёс: озьы ведь милям кужымъёсмы самой ӝужытэсь, милям узыосмы самой ческытэсь, нош гурт калыкмы самой ужасез. Ольга Сунцова уно аръёсы удмурт кылъя но литературая дышетӥсь луыса тырше. Дышетӥсь-то, дышетӥсь, соин ик мон ӧй гожты ук дышетӥсь шуыса. Янгышъёс луизы ке, серекъялозы ук. Ӧй гожты мон дышетӥсь шуыса. Не знаю, кытысь тодӥллям дышетӥсь шуыса. Палком но гожтэмын ӧй вал дышетӥсь шуыса. Кышномуртэн вераськон сямен тодмо луиз: Ольга куинь арзэ ик диктант гожъям. Но туэ гинэ пиезлы луыса аспӧртэмлыко вожвылъяськонэ кыксылэсь ик диктантсэс лэзёно кариськем. Уго ӵапак Альберт маза сётымтэ анаезлы. Радио пыр весь ялонъёс луо вал ук. Тотальный диктант, тотальный диктант шуыса, мама гожтом шуыса, ойдо, шуисько, гожтом. Мон ӧй но гожтысал, но пуксиз, бумага вайиз, пуксиз. Собере тодӥз со результатсэ, мон то ӧй кыл, радио пыр но, телевизор пыр но со кылэм ини. Мама, малы тупатъя, шуэ. Так, кызьы, шуисько, тупатъялом, янгышеным лэзид, мынэсьтым ачид ке 100 балл люкад, мынам ӧжыт луиз. Та дырлы сунсовеслэн сертификатъёссы киосазы ӧвӧл на, но соосты витё Удмурт кун университетлэн кыкетӥ корпусаз. Паймоно кадь, курон та кагазъёслы вань, шуо УдГУысь ӧнерчиос. Зэмзэ вераса, ми кылем арын но паймимы вал, сертификат понна лыкто шуыса. Лыкто ӵемысь Ижкарлы матын улӥсьёс, но куд-ог дыръя, шуом, командировкае лыктэм, уж муген лыктэм адямиос озьы ик ми доры пырало но сертификатэз юало. Кӧня ке адями кылем арын гожтӥзы вал гожтэт пыр но лэзелэ милемлы почта пыр шуыса. Луонлыкмы вань дыръя ми келяллямы вал. Туэ озьы ик лыкто. Та дырлы ог 200 сертификатъёс кузёоссы киын ни. Озьы бере, университетэ эшшо 500 муртэ возьмало. Дыр вань, быгатэмзыя мед лыктозы, шуо удмурт филологи факультетысь дышетӥсьёс. Вузлэн ӧсъёсыз мылкыд карисьёс понна быдэс гужемзэ усьтэмын луозы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын «Ижкар — сяськаяськись кар» нимо конкурс кутскиз. Ӵошатскон мыноз куинь номинациосъя. Предприятиос, организациос но учреждениос пӧлысь устооссэ быръёзы. Асьсэ пӧлын вожвылъяськозы ТСЖ-ос но управляющий компаниос. Со сяна, нимаз коркаослэн кузёоссылэсь тыршемзэс дунъялозы. Конкурс арлы быдэ радъяськылэ калыкез, предприятиосты но организациосты карез чеберматон уже кыскон вылысь. Солы йылпумъянъёс лэсьтэмын луоз сӥзьыл. Соку Ижкарын сяськаослэн праздниксы ортчоз. Ёросъёсысь тужгес но устоез азбар номинациын вормисьёс быдэн 1 миллион манет премия басьтозы. Мукет номинациосъя вормисе потэмъёсты но коньдон премиен пусъёзы. Берен 80-тӥ аръёсы. Кияса ёрос лыдӟиськонниын со аръёсысь утиськем арбериосын адӟытон ужа. Тросэз та арбериос туало улонлэн куронъёсызлы уг тупало ни, но котькудаз 80-тӥ аръёслэн аспӧртэмлыксы утиське. Выставкаез радъянэ библиотекарьёсын ӵош мыло-кыдо пыриськизы лыдӟиськисьёс но. Одӥген-кыкен экспозицизы но узырмиз. Куд-ог тӥрлыкъёсты синпельлы шуыса лыдӟиськоннилы кузьмазы. Аръёс ортчемъя соосын дуно тодэ ваёнъёс герӟаськозы. Соку ик туж та выставкаез ваньмыз тунсыкъяськизы. Милям татын вуж уксёёс. Соос паймыса учко, кин малпа, о, ми пе малпаськом вал, та бадӟымгес пе вал кадь кагазэз шуса, шуо, надо же пе пичиесь пе вылэм, туж тунсыкъяськыса учкизы билетъёс, билетэз но автобуслэн, верало, ваньмызлэн аслаз мар ке но тодэ ваёнъёссы вань та аръёсын. Тӥни ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.